So be tefti go dhéire in imachtaí cháirte agus bena tefti fáil híomh chóir nGael bliananú mar sin. Be cápa si go riint an líb mar rinne tefte agus is rí agóras chat dhéanas muinte sin. Agus be fáilte rih ceisní generalta a chi de chlárú beidir a slido agus go me sos an slido is fi an mender. Agus mat an chu gna ceisní ní téile lo beidir ag fi chuna dónú mar sin Betse intach agus triala me creachtnú beidir ag fiche héis creachtnú leis an ábhar teisiún ag hartar fiche héis dó a reitis goil ceistení ar bhaide dína a phlé iní sin hain. So céad fáid ro ríist agus go magí a siocht réis agus mar a rinne muid tetan seo caiite tá gachíireachta eng go mé an tábhar se chum le dáta inniu. An sé las fi godaltana mai ágóil an táhar go hafa agus go mai fáileir sí ar hí chlár nGael tuigenship ken fáhfuil instruction gáú eng leis an ábhar mar tag an forbar tí chun cín agus tag an áirithe chomá ach riidir rí sin na principal cheanan ceanna bhíon sa réim. Ní cóirleir líimiise agus ní cóirleir lí neamhbhrabúsach í seo ar bhealcha be agus ní mise na Glór nGael ná an Foras freigrach as nó ní réint litnas te maringe mai á réon áráid nó éon bhí chruinnes nó éon esna atá san ábhar inne. So céirt leisúil mu téile linne, Tá mu go a brethú ar Pleanáil Oibriúcháin ce is príidir. Ceir a bhíonn sa gceiste le obair bhhabhairt cecha an eagrú cin timtrial amháin leis cin scéidirúir chearttaína cin rólatá ag Coistí agus Fochoistí an obair bhhabhairt agus an sin na Jabaní móra na Oifigigh bhhabhairt agus na Rólanna bhíonn take cechaine mu crosí sarab agus be de dtíú go sunrach ar Stiúrthaí nó ontíbhíthe be de dtíúm sin chomá ar a rúnaí agus ar a gaheilge. Bei fáitir cheisttíí nó sin mar a lo mai hena agus be mu gera a bheith breanú ar cuasaí Meastóireachta agus Táscairí Leanúnachas agus Comharbacht I dro dhearre ábhar a gur an leor daine atá go san arna Neamhbhrabúsach spéisiir de hon. Mai á an eagrúchtaí bhhain le daine chuir ar chuistí go chola chinál sa láit an hon agus tuigeann muid cén fá. So hallmátha sin muid ar sin gur me crocha me an slido gun Gomháine agus second. Okay, so tá couple ceiste marí mar a mistlíb le tús a chuir rudaí agus sé an chéad cheist atá agam orí neo a cháirte. Agus is féidirship browserlí nua oscailt slido.com agus an sin an clip sin a chuiristeach fecinn sin neachtar scáileanna agus tá ceist marí mar a mistlíb ce an post is measa ga bhfuil nó ga mííon ar chuiste cho fada lehar dahí héin. So a bheith post a chairíe, post a rúnaí, go nábháil chuiste, cisteir nó post gichinál eile. Okay, so tá cúpla ráin sin agus díireach tá méid ceara a bheith a breanú ar cén taithí tagaí héin, agus be muinte ná a bheith tagart siar gan na freigraí nó gon tora atá se nuair atá muinte breanú ar na sonraíochtaí a bhhainans le cuasaí rónaí agus cuasaí chaithirlaí agus obair an gná bhhail nó obair an stúrthóra an gná stúrthóra. So fé láthir tá súr héis tuairim a thuirt go bhíonn cisteoir an obair is measa an rónaí seisrinis tá sé sin intach. Caithirlach ní déanta na hé sé sin a lu fós go nábháil chuiste ní dóirim go bhfuil a chanéad. So tuairim mí mai se deile tá seachtar hééis chlárhar slido agus ní gáite go le slido.com agus an sin an chliba chuiristeach. So fé láthir sin an cisteir is measa ar fad eiste go leor agus tá se sin spéisiú agus fi muid ar sin. So gur rónaíonn sin sa daraáid fé láthir eile agus an sin caiithirlach nó go nábháil chuiste. So tá 8tar inis hééis chlárú agus rónaíonn sin atí chun céin. So ben muid an is tó hí na Rólanna se a phlé go mágaí agus ar nó mar a higanship ón tetan seo caiite
Ben muid an ceistení agus ceistení agus le chuna bín freigraíomh a hang trí sláidó mo thugrinse amach sa seisiún. So, an tachtan seo caite tásúla bhí muid brenn ról stádas agus 5 million Boird. Sin Boird faoint na stratéisi na cíntóireachta na cúntasachta agus na ceannaireachta. Siad na stúrthaí a bhíns an mna cíntóireachta, siad stúrthaí a dhéanann ciníthe. An feimimenas sin iad na fostíthe lánaimsir nó páirtaimsir mátá eile hítáin. Agus okay, tá sé sin go bra. Tuigim nach bhfuil teachta gatainine ar sláidó ní lánach is dóí bailach le economí maithid, bailach le tíoch ranfortiocht a chochu sa seisiún inniu. Siad na fostíthe a bhíonn sa mún feimiche ar chiníthe an Boird, fostí lánaimsir nó páirtaimsir nó tuchttar an feimimenas ort go minic. Agus ar nó an sin bín an rialálaí nó an túdar as rialála an sin as cí na Earnáil den muirsú nó a breanúí cuasaí cóilianta agus Gaeilgeachta. Siad na gná Rólanna a bhíonn ag Boird ná mar lu me hena faoin sin na ceannaireachta agus na stratéise, legann siad amach fís mission agus lochanna. Bhíon muirsú inbheannach ar bun, se sin rialú ar imachtaí na heagriachta. Agus bíon bainistú risca mar chuid a gur sin, dentar lochail ar aimimecht go bliantúil, se sin cechaí bhfuil sang bhfuil Gaeilge lingar go spruchní nó go cospaí chuig trí, agus an sin antáhachtach fáin an Boird inneocha seachtrach chun siad fisar inneochaí seachtracha go hunú le dearbú aige de sé hort gon Boird agus gon rialahuiir nó gon údar as rialála go bhfuil gachrod garachta mar is ceart. Agus ar nó an dá Boird déanann siad meastachan éfachtúlachta uair an aine bliana agus beidir ceann mór gach 3 bliana. Fechans a bhéitoch an Boird bheith eagrú ar bhealach níos eagrú nó níos éfachtúla a ggóir le chéile chun sprechen na stratéise atácha legan amach. So bhreanamid chumá ar Pleanáil stratéise go scéad is bríidir níos na céimní a gceist le sin chumá smaointeoireacht stratéiseach agus smaointeoireacht stratéiseach, cínteoireacht stratéiseach, Pleanáil stratéiseach agus choiríad píre is déile le feimúna stratéise cuitbainne. So an Pleanáil bliana nó an Pleanáil Oibriúcháin agus an sin an schedule tascaní atá le déanana nó le chuidirí ag mór an chuide eagrúach nó chuide chuideachta nó chuide chomhachta a chábhailán. So na tascaní bliantúla ní an seo sort cinál ráha sumplach. Bíon mar bhach aber an schedule cruníe cinúr agus cecha minic a hagann si le chéile antáhachtach dátaí chur an áid fógra bheith ag na Bobail ag na stúrthaí rihré cenúir a thuchar chun céin agus cen fad a bhaid le cruníe. Cruniú cin bhliana bíonn sé an tábhacht go híh na cúntasachta ó híh na ranfortiochta de ó híh fesacht feibli a bheith ar imachtaí na heagriachta. Conta sin jochta lámuid tarab sin túra scail bliantúil, agus scaitií gá go a banan na cúnta agus an túra scail bliantúil go minic bín scéal na bliana gáintseach ar bhealach scéalaíoch is sin bhfuir an foclúis agus bhfuir an airigeis nó idríochta sa túra scail bliantúil. Cena gaiscí rinneú cena rudaí a bhí a Clár Oibre ach na raire leis an eagrúachta chuirí mai átair is doí púntí hánig chun cín gan chunne. Túris cean an CRO mas cuideachta chláirithe atá san eagrúacht caafar túris cean a churfií breid na hifiige chláú cuideachtaí chola bhíon. Tágan agus in mín stúrthaí. So céad a dhéantar le stúrthaí ilnúns nósaní na heagriachta, agus an sin céad a hálíns nar a imín stúrthaí. sé sin a bhachtar Leanúnachas a marítar cápa sí bhób, cechaí intar sin ar fad lá sin. Meastóireacht Boird mar a phlé me henne, bus séad gan chéad bí eile go hundúil sa ráithe deiregan bhíanú go minic sa tríú nó sa garú ráithe pléitir cuasaí bus séad agus Pleanáil Oibre dus cin chéad bí eile. Chlárisca bín ústatú Boird duine in aine bliana agus an sin cuasaí policy hiige chinálach a dhéagsúla a goháid an chlár lesanní. Se sin cinna leasní tá ag stúrthaí legar féidir a banistú éfachtach agus unraíanana caibhlintí leasa idir stúrthaí agus fostíthe go háid mas eagrúacht mhórtá gist.
So sa Pleanáil Oibriúcháin is tóí gur fearr brethú war se mar liste go rudaí atá le duine inimeachta tréimhse anamníthe. So má tá plan stratéiseach 3 bliana aber ag an eagrúcht, bhí cheart cumach 3 cin go Pleanáil Oibriúcháin sin bliana 1, bliana 2, bliana 3. Áta mai na cospaí ritamach go réir ama agus acuine agus go méid tuiscint ag an máirt mátá cospaí agsúla chuirí cén ó a hála se agus ceochaí a darló feimú cefií dúir feim go na cospaí ceanna. So scéideal sampla tascnaí. Go gás gohfuil an bhlion reachtálan an bhlion airigeidirisireacht an géad le go bhíanaar go dtíon trícha dhéana le go nulaigh. Ríist sé nóscoitianta ná go meanóí idirmí ráiche ar na himachtaí. Sé sin go hondúil rihéirn chiad ráiche bíon cúnta sinneochta agus túris ceanna bliana rih le réiteach. Bíon cruniú cin bbliana go minic le réiteach sa tréimhse sin. Sa dáráiche bíon ústatú go minic tarlíonn se go mbíon ústatú go dhéana ar glárasca agus héis en chunnichi cin bliana, go dagan stúrthaíú nó bailchuiste nó ar Boird agus go mbíon airceocht ar na stúrthaíú na bailchuiste agus undochtú orb ríist Tharbh táhachtach. Sa tríúráiche beidir go dhéanfaí Meastóireacht Boird, beidir go dhéanfaí ústatú ar chlár leasaní na stúrthaí. Sa gathróráichin sin befar a brethú chun cín mar bhfuil sé an taribh sin ar bhfuil séad airigeidir gon chéadblion eile agus ríist scéadúil crunithe gon chéadblion eile Tharbh táhachtach. sé a bhíon sáin go minic idir cuasaí stratéise agus cuasaí Oibriúcháin nó tascanaí ná cluife cothaimeachta. Sé sin bíon an stratéis le chuirí bíon Rialachais i ggéile ba chuid freisin, sé sin caithfar níche áirití dhéana chuidir bhliain ar bhaile sin údar as riail a hásamh agus ní rudí fánacha iad ach rudí Tharbh tromchóiseacha iad. Caithfraí sin dhéana gach blian. Caithfar obair na heagríochta ó lá go lá chuirí agus caithfar monitóireachta dhéana ar sin, fechans céimar a daire le gníomhíochtaí san Aimseir Cathú, agus brethú chun cín agus pleanáil lithí amachchan se chomá. Mátá Boird nó Choistí Stiúrtha cin eile be a brethú neamhbhrabúsach i dtrón na Aimseir Caite agus nach chuid ar a pleanáil lithí amachchan se bé feibanní ag an máirt sin lua nó máil agus lua chun chuid is mó. So bín sé deacaid ar Boird go minic an chothaimeocht chuineáil idir ag gach cruniú idir a bheith brethú chun cín agus a bheith a caithasúil dhéir siar ar imachtaí na heagríochta sa ráiche tá caite nó sa mbliana tá díreach caite. So cuimhnicí freisin gur minic gur mó séft gur rumí séfte víns ag Boird ní heag timpplair se Skytí bíon gach dara cruniú is cruniú tá díú gon chuid is mór chósaí Oibriúcháin agus an sin an cruniú eile beidir níos tíiriche ar chósaí stratéise. Amantí freisin bfach cruniú mór stratéise nó cruniú téimúil áitimach áitinachmach éní tad ar a Clár Oibre seachas beidir ceistmór stratéiseach agus cumachta sé stúrthaí túrimí agus barúlacha a thuirt faoin ábhar sin agus faoin ábhar sin a bháin go háirid má bhhain sé le chríomh chuspóir na heagríochta. Leis an nóbair se ar fada dhéanam tá muid cainte ar chuoine, tá muid a cainte ar Boird nó ar chuiste mór ach Skytí tá cúna testa ní an Boird ina an gacrad a phlé go mion ag gach cruniú. Sé sin go háirid mar mion ach go háirid mar mion ach méadáirí táma a na on chruniche. Agus a ríist is Leaschleachtais sé sin freisin sa go is nach méid chruniche go rá agus a rá agus a rá. So amantí bíon Choistí Stiúrtha nó Choistí Rialachais nó an Boird dúrtha muitéir. Bíon Choistí airigeidir nó inniu choireachta ag an máirt. Díreach le bheith brethú ó híomh inniu choire a ostú na cúntais inniuchta a réiteach léirheasíanna ar obair an inniu choire agus an sin dearbh bhthórt gon Boird sé sin go bhfuil inniucha dinta go seachtrach ar na cúntais, go bhfuil inniucha dinta go Choistí airigeidir sin na cúntais agus go mollan an Coistí nó an Fochoistí na cúntais mar atá siad gon Boird le faoimhe. Is ag an máirt atá an cinenne faoin na cúntais sa deire
ach caithfar minfle íana orb agus is sár go dáirte sin éidirmí ggóthas fochoiste seachas ar an máirtain. Scaití a brathid an eagrúach bíon coiste acruní déala nó coiste forbartha, agus bíon pléige chinálach éagsúda ag gur raon sin a ríiste ag level policy. Agus a ríiste reis ní bhíonn se go am go uainn ag Boird aithhort in na ceisteanna seo ag gacruniú agus beidir go maithan ní go bléifi go sainciúiliad ag cruniú fochoiste nó fochoiste acruní déala nó coiste forbartha i chinál ar fad. Amantí bín coiste santugra go háirit má táthir gur airige do bhailú nó má táthir gur bartas nó chur an cín nó tugra nó a chur a rá tíbiste an eagrúcht. Agus i ríiste reis bratha bhíon na bhochoistí ar bhíon an bhabhairt an obair a haramligan agus a riontamach. Okay? So sinna tá gceist na riire le fochoistí agus an ról agus an aimimeach. Dinter san ábhair a lualahab agus dinter an tábhair sin a haramligan ón mábhairt go dtíon fochoiste agus go minic moltar becheart goach tíirmí tagartha ag gach fochoiste. Bíon stúrthirí ón mábhairt ina máil gona coistí nó gona fochoistí sin agus bíon báilreacht na coistí sin a brathir ar scéal taithí agus spéis sa san ábhair. Bín ceannareachtain sin na testáil ó chathirlí na bhochoistí, agus ben de brethú a ról an chathirlí ar báil. Agus amantí bíon beidir bertháil inbhánach sé sin stúrthir agus bertstúrthirí agus beidir duine cín seachtrach atá antheachtasteach agus túrim neamhsblách agus neamhchléant a thuirt go háirit má tá cáileach chairimú lecha, agus is minic a hálann sé sin ar chuistí inniuachta sé sin go doctor chuide go chunig cíns chuí atá is síhrú go gairimú réimse airige disnú réimse na contasaachta a bheith ina máil go chuistí airige disnú chuistí inniuchaireachta. Ag go bhuchaiste bín deis minflé agus multi-policy íana, agus na multi sin a chuir a raon sin I drón bhabhairt le gnéanach an bhabhairt faoimhe agus cinenne fothub. So ní faoine fochoistí atá sin na cinithe dénach a thuigáil, ach multi agus lé mion agus dréchtaí Albert agus iad áilfií réile chur fíomhráid a bhabhairt. So go dhéas go bhfuil deis an stúrthir agus stúrthirí ar fad a bhíonn sa eagrúcht. A mára bheit hacha beidir lé agus an sin cinenne íana agus na fíricí agus an analís agus an scagar fad a bit arab. So mas caiir do chu ar ochuiste tá dúlgus ar lethart. Bín tú ar a máirt, bín tú ar a bhuchaiste agus an sin tuchan tábhar a eisi go máirt a ríist. Bín se tarafach gomach lé forbartha ar fáil gon bhabhairt trí chéile ach nach an bhabhairt ar fad níorthá go méidís páirteach sa blé mion. Gomach deis cheart ar analís agus ar scaga agus ar thuairimí éagsúla a chuiste. Agus an sin sean róla bhíons go minic ag an gaithirlach ar a bhuchaiste na aigearach ar a blé agus ar a gabhadal agus an sin túrisciú a dhéana ar na moltaí cóheagsú dhéana ar gcinál pléatá dinta agus an sin na moltaí atá duine ganine ag go bhuchaiste a chur a láthair a chuid cóistúirí nó chuid cóistúirí ar an máirtaí chéile. Agus ar bhealach sé tá an ná séirmhís gon bhabhairt sé sin tá pléidenta ar seo agus an sin tutar míú ar a blé agus an sin tá bhabhairt an sin a mánaí ar an ábhar agus tá dearbháirid fáte ag bunfá ómhachaiste go bhfuil inneocha chuí dinta ar seo agus an sin chuann sé sin le héfachtúlacht na cínteoireachta ar an bhabhairt agus stúrthirí in éanacht le chéile agus chuidín sin ar fad le fiú na físe. So, céad na Rólanna cuitianta bhíonn ar chuiste nó ag bhabhairt agus an sin Gleip sé bhd isteach le cúpla nóid an nósa cháte, rinne mu sleidú be gaiire ag tús an teisiún faoi céad na Rólanna is agus is mesan bhn rólas measa a ríide a bhíonn sa réon chuiste nó réon Bhabhairt Stiúrtha. Agus tháinig an ciistúir amach bu é bheitsa bu é bhúilt ar fad go na Rólanna a lobu. Ach siad na Rólanna cuitianta na stúrthir gná stúrthir, rúnaí, cairlach fochoiste is minicar gná stúrthir éis sin a go leachtar an cuaram sin arab. Kister mar a lomuid agus an sin amantí a brathir an
brahead I ginál eagrúcht atá gist bí an Oifigigh cadar feibli. So ní den sin nach chuide an Rólanna ach siad an Rólanna is goitianta iad. Mas Stiúrtha fi réireacht na goideachtaí, céad na dúlga se tart. Bhfuil duine behan anna bhéna Stiúrtha. Tá tú cáilí mata tú as cín 8 mína déag. Mar féhach sé sin mar bhfuil tú chláirithe hena héad mar éhach nó duine nach chud an anna chuid fiocha íc agus go bhfuil réalú dinta na híomh sin. Dintar cinál dealú idir Stiúrthaí Feidhmeáin sin iad na daine a bhín se bhíad na mórcólachtaí peibli, bhín siad a banistúr Stiúrtha mar hampla. Is minic Stiúrtha Feidhmeáin atá an. Tá siad san Freigrachas banistú ó lá go lá íana ar rathaí an chólachta. Agus Stiúrthaí Neamhbhrabúsach agus fostítarí sin nó tugtar báiltíad le méid dearcha agus dúrim neas blách acham imachtaí reachtála na cuideachta nó an chólachta. Tá obair Stiúrthaí tá sé rialathe ag reachtaíocht sin iad achtaí in Iarachtais agus na Rialachais sins éirí agus in trí cuite. Agus tá dúlgus honracha ar Stiúrthaí cuideachta. Sé sin glachtar leis me Stiúrtha cuideachtaú gur Oifigigh go chuid na cuideachtaú. Sé sin tá dúlgus ort mar sin a chinú go gnítar tafid leor hóhannacha ó híh na gúntasie. Gnjentar ráitis fliantúla aigeis. Gnjentar iniocha ar an ráitis chéanna. Agus in sin gohfuilta sa cínte nó dehanne gnjentar na tafid ar fad, na tafid ar cheartta bheith a gneall ag cólacht nó eagrúchta be go gnítarí. Agus in sin gohfuil tú freigrach freisin as a bheith cínte gohfuil córas nachtaíthe an sé sin go nachtaítar lesan agus gnjentar banistúir chaimintí. So cé gohfuil obair honrach le duine ag chuide go na Oifigigh mas Stiúrtha tá na dúlga sin ar fad ortsa. Agus tá se antlábhachta go dtigfií nach féidir na dúlga sin a legan díirech ar na Oifigigh móra agus in sin siúlhathn sin má Harlín achran. Mas Stiúrtha seoíad na freigrachtaí. So an nóar sin bítar asú leis sé sin ní éilítar cáilíochtaí sunracha mar éilíonn muid na bhí muid a garcú daine. Is minic na bhíon muid a garcú daine le hí postanna abrainn muid bhfuil caithe taithí trí blianana bheith agat agus caithe beidir cáilíocht idircha sé bheith agat sa réimse agus na rudí sin ar fad. Ní bhíonn se chum mun sin ach tá na dúlgas a bhfuil asú leis ó híhann lí tá siad rééisúnta crochta agus seohíad. Catú bheith ná feimú go bheón mucant. Catú bheith cnésta nó crésta agus córamach agus imachtaí reachtála na cuideachta faoi Stiúr. Catú bheith a Gaeilge go réir hibig an bunracht nó diciméid rialathe atá ag cuideachta antáhachtach. Catha tú bheith feimú agus gún tairife a bhaint is muoin ólas nó deisinaí chun na deasa hain, gur se bheith náit bhfuil bainistú chaidintí leasa fíor hálachtach. Chaidintí generalta a hachint idir do chuid dúlgus mar Stiúrtha agus na lesní pásanta nó gaiirmód rocha. Catú eagrú le cuaram le scéal agus le dúracht. Agus an sin catú bheith san áidir go dlitsanna sort má Stiúrtha go chora ar iompar feilíoch. Agus tá bhuachas stochaí go chósaí reachtaíochta le déimlíonna nuas tá córas muirseachta a bhád níos téigire inis an de heis mar a bhí fiche blian óhain agus tríocha blian óhain. Tá an túdar as riile le carna sang agus chum meile sin tá an Oifigigh Oifigigh an Stiúrtha or aimú corporáideachchain agus is gear go meisi sin ina údaras for aimú corporáideachta sé cinálta tá lá bhéile lei sin. Cuidir ceistá bhhaid ach tucaite faoi cuasaí áirithis agus tilite na Stiúrthaí, agus bíon áirichas le fáid, bíon do hundúil san eagrúocht Neamhbhrabúsach bíon áirichas tilite na feibli agus áirichas tilite na fostóire, public liability agus employers liability sin na ceanna cuitianta. Tá fáil áirichas DNO mar thugta léir, sin áirichas tilite na Stiúrthaí agus Oifigigh. Bíon costas a baint leis, agus is faoi agus gurtar fáiliad go eagrúchtaí NPO, eagrúchtaí Neamhbhrabúsach chum a ceanna le cuideachtaí móra. Ach bíon cinenne le duine ag gach Boird a bhfuil an scála costa se go réir leis sin tilite measta.
So is Rialachais sin ará go gatha chuile eagracht a gine héine ina a bhfuil a léide sin a testar bhób nó nach bhfuil. Okay? So díra cistán wa a chuidir bhfuil teach chucaite agus díracha fiile a bhín gan sin. So Stiúrthóir chuideachta agus an TV Caranis agus ríist mar a bhí me míle bhfuil teach chucaite ó híh na Earnáil NPO bí an méanach agus is minic a bhíons NPO-na nó eagrúchtaí Neamhbhrabúsach chláirithe mar Haranis mai áit go bhfuil cuspóir chun leas a Fobail nó chun teireadh a Fobail a gceisceó. So is an na dúlgas a bhíonn ar an TV Caranis an chosúil nó tá bhíonn siad a Glór is na dúlgas a bhíonn ar stiúrthaí cuideachta. Cá tú cuspóirí carnúlach an leas a Fobail a chiintú go dhéanaan an eagraíocht cólíne arab. Gynnyntr cólíne le diciméad rialaithe nó le cápais rialaithe na eagraíochta. Tá tú freigra freisinna sa bheith cínte go mbíonn cuntasacht, tréarcacht agus go bhfuil na ceanglist slíthúla éagsúla atá ar an eagraíocht a go líne ag an eagraíocht. So ríist ní Rólanna níor chearta bheith a cheappa go bhfuil an obair se le legan ar a Gaeilge nó ar a Rólanna nó ar na fostithe más an TV thu seo chuideag an tonraíocht fuist, seo chuideag an obair a bhfuiltar a súlais go nginetó na bhaine bhacht. Okay? So an ósar sin tan na gnáradí sé sin banistú freigrach ar acruní, brisci agus ar chuoine. An dúlgas muoine gníomhú chun bar leasan na eagraíochta sé sin tá tú chuirde chuid leasaní pásant agus gaiirimú go leitaí agus tá tú gur leas na eagraíochta dhéanana. Agus an sin úsáid a bhaint a scill agus cuaram réasúnach. Cé is sprí lob sear fad idir na dúlgas stiúrthaí cuideachta agus na dúlgas go ontíbhíthe. Ní bhór te bheith ar an eolas faoin eagraíocht. Bhín guspóir ag an eagraíocht, bhín bhaim agus an sin bhín stair, sé sin ceasa bhfuil siad a tíocht. Cá tú chuile chápéis beabh chuachtar goit a léamh agus na cápéis sin nach dochtar goit fiosach arab, bunracht, dúicméid rialaithe, rátas airgidis, strateis, pleanáil, polisíthe, rud a bit ag gimocht bíigh go léamh. Cá tú bheith an eolas faoin méid ama a bheith riachtanach chun an obair a chur agraí, agus be me fidir sin a dro dhéire an teisiú. Mar a bhfuil mairionn tú go bhfuil tú ar go steire agus tú tusaí amach mar stiúrthóir nó mar an TV, cá tú indachtú nó tréanal nó ilúnsa íra, má cheapan tú go bhfuil sé sin a testar bhaid. Cá tú bheith láthir sé sin a bheith freastal ag na cruinithe Boird nó Coistí nó Fochoistí, agus páirt stóma a ghlacras na Choistí Stiúrtha, agus cuimhne go mbeidh tú gobar a ggóir daoine eile agus ní hé an rólatáid san ná chuid míanta héanamh rúcan cína gahanama ach a bheith gobar a ggóir daoine eile chun bar leas na eagraíochta chud agraí seachas ríist de thuairí mí héin chun na lai ar gacha bhfuil hímpelart. Cá a bheith múinte mucanta agus cresta, mar bín go leor deacrochtaí ag leibhéal Boird ecrinn siad ó bhíompar idirfarsanta idir stiúrthaí agus an sin ar bhealach chuidann sé sin nimh sa tobair agus bíonn sé fíorheachar ar eagrachtaí feimó mar bhíon aine san ag leibhéal Boird. Na Rólanna eile a bhíns a measc na stiúrthaí, an rúnaí cuideachta ról cinúnach, agus sé an jabbatá an rúnaí cuideachta na tráirchaí na stiúrthaí a chur a bhain idir chruinithe. Cuidú lena chin tú gannn an chuideachta go réidir lí, agus go gnítar le rialachaí na bunreachta atá go cuideachta nó an diciméid rialaithe. Diciméid dlíthúla na cuideachta réiteach agus a chuineal a rucht dáháil arab nó rucht má. Túris gan bliantú na cuideachta réiteach agus a chur rá ag an CRO, agus an sin a bheith cínte gur legan fírineach agus cóidtílis gan ráis airigide a chutar steach an éach leis an túris gan. Meastóireacht agus an sin déidir muid agus an amachan agus i gás leachtaithe nó ghlachadóireachta bhíonn an rónaí cuideachta freigrach as rátas crín a thuirt faoin na sócuine agus na tilitsanis atá ar an chuideachta. So ríist tá cuairimí mór a gceistin sin le cuairimí rónaí cuideachta. Siad na gná-dúlgas nó na dúlgas cinál a meithí sú leis an eagraíochta bé nó a ggólachta bé ná go mbeadh an rónaí a chuineál cápéis sin na cuideachta. Na Clár Oibre, na Clár leasanna, na polisíthe, na cóid an códumpaid an cód Rialachais
heb ik in de kooi te gimmacht ben rooney go kooi pe an rooney als go beniter soos kon data iad kon de data iad. Bhí an ró lánach ag go rooney le sigruniú kin Leanúnachas nu criniú generalta bliantú le ganile nu criniú generalta organach sin an extraordinary criniú Boird eagrú agus cápe sí réiteach agus I cheola le Bhíon an ródaí freigra Christian in níos minic in áhhaart as crunithe Boird agus Fochoistí eagrú cápe sí cheola na mintúrisci ag an gruniú generalta an cruniú kin Leanúnachas agus na mintúrisci ag crunithe Boird agus Fochoistí réiteach agus a chuineal. Na cápe sí sin fad a chuineal chórthábála agus a chuir fáil machart fisarab sin má bhín an túdar as rialala má bhín an ifigam chárú chuideachtaí a gúirtú má bhín stiúrthar a gúirtú má bhíon fisrú a bit ina tíomh gomach an rómaí a ná hecht na cápe sí agus iad a chuir fáil. Túris gan trahúla dhéana leis sin ifigam chárú chuideachtaí sin an túris gan bliantú CRO agus an sin chomá feibe mar chrantacha agus mar chóirleúir gon is stúrthaí eile sa gás go bhfuil fisrúthe technúla saincháilíocht agus an sin díra chu híh ólas generalta chuineandó maidir a himachtaí rachtála na chuideachta. An rónaí caranis a ríist is ról cóchasú lei se in an rónaí caranis freigrachas Rialachais agus cólína. So rí sin ról céile freigrachas chlár ball, chlár stúrthaí, chlár lesanní midig mit rialaige na túris gan rachtúla an cód Rialachais agus umpir agus tafada íana chinniche agus iad a chuir bhain titan na dúlgus sin fad an rónaí caranis. Bhín an rónaí caranis freigrachas olbhachaní ana go chrunithe Boird agus an chruniú kin Leanúnachas nó chruniú generalta bliantúr le ganile. Trá chlár scéidir chrunithe le an amach láirichaí Earnáil agus a bheith cínte go na háitichaí se féilteach le hí chrunithe agus le hí féilteach le hí ranforteocht oscailte ó na stúrthaí. Gomach fógra chuí feisnéis agus an sin Clár Oibre fáil go na stúrthaí. Gomach pápéir agus pací Boird seolta inám sé sin nachhfuil PC pápéir silt I dró stúrthaí ceannaí chéile mícéadí fast agus iad fad chutha a níhiú ré. Tuigeann muid fad bhín sé deachar scaití chuineal suas le sin óla pápéirachas ach ní leon bhá a bheith chur PC in ní chéile PC astapéin seachas chuilethirta chur in ní chéile ag sé chur amach mar fac Boird. Go minic bíon tart agus téige a baint leis na pacaí níor mhór rint laithintí bheith stúrthaí chun iad a léamh agus tuigeann muid fad a bheith freistal chrunithe. Cén líon daoine híonn siad sa léon san tábhar I gceart mar osclainn siad a méid agus léironn siad ó cheistní chuann siad nachhfuil na pacaí Boird léite acu. Bhín an rónaí caranis freigrachas saincháilíocht bhanas de cuasaí Rialachais a ragart ó stúrthaí má irtar ar a bíad agus chomara sin freigrachas scialaíochtaí ana nósannaí imimeachta agus cóirleachar ar a gcathaoirleach maidir an nósannaí imimeachta chrunithe. Obair eile agus se bheith teidir an rónaí as seo ascríonn sé tafada agus túriscí mintúriscí crunithe Boird a bhreacha ina bhfuil trácht ar na saincháilíocht na míní lé agus an sin na cinntií agus an sin na gníomhre tá teastáil le cinntií chur a bhain. Pléan an rónaí dréocht go na mintúriscí leis gcathaoirleach an gúnaí. Agus an sin chuirtar dréachtaí forbartha ganna na mintúriscí ag iontaíhí an bhfuil stúrthaí na heagreachta atá sin. Sin dáchreachta sé nach gafií cuidhá am ag tús crunithe a pléile leasaithe nó ceartaithe ar mintúriscí ach go nionfar iad go héfachtach agus go bhfuir farniúil iad a scríbhann ribhré an rónaí sa go dhéas go mefian an glúiseachta ra go dtí ábharann crunithe seachas a bheith siar ar sean ábhair phlé agus is minic a bhíon muid ar fad ag crunithe áitar a rachmhí mintúriscí áitar a daine I ggéireadh Paddington nuas nó a chur Pobail sa gine a bhí dinta hena díreach maialt na réintar siad leis a gine. So ríist an dáchleachtas in fé leasaithe agus ceartaithe a mintúriscí rifhrunithe agus cínte má bhíon ceist mhórán is ceartaí sin na phlé agus na mintúriscí am reithnú ag cruniú ach níor chearcha me fí sáthú faoi céad a dúirt sin nó céad a dúirt mise.
Tafa de chuneal chóir hábhla sé sin go guneal fi an áit hábhailte an áit fi náit atá sláíod, agus ríist mai atar cuasaí ciberlandála tá chiise go mór take chun cín le bliana nuas sé sin cecha iniontar cínte nó cecha cíntítar go mé an táhar fáil, agus go mé se sláán agus nach mé ach ruchtan chuí ag den daine chuí an ábhar. So tá cuithá le chur san áid an sin, agus bíon úsáid go bhaintas lehétí Google Drive, agus OneDrive, agus Office, agus lehétí sin. Agus sé do rud a déing ná bhín se táhacht a fébicin córas atá go mé ilúnt technológiacht a feisnéise na stiúrthaí fad atá plé le Dropbox sin ceanna le atá plé leis an mógara. Céirtá si an aní ina leis agus céirt nach bhfuil agus amantí ga far síos le stiúrthaí ar dhéantar indochtúra agus i léireóg cechaí le leas bhaint as na taisclana seo chun go leidó fi beidir ar a bápéireachas agus ar chrua choipaní go faci báirt. So cén créatúí dhéanacha leidir seo go obair. Cén mí a bhachart agus tú Tarrington cinná se haidrar tain. Well tá tréthe idir fearsanta agus inolachtaí garamúla a gceisleis. Bhíon discréid, taithí, brethúnas tá si sin antáhachtach. Antáhachtach gomach cinnaí maithe litarachta agus scríbnáireachta ag téise. Go méidir neamhchlianta agus go dtígadís chum na féine. Go méidir sin an dá chaidir do chothú agus a bhainisteú. Sé sin be chearcamach an rúnaí mór le gatainine. Be chearcamach an rúnaí freisin an bheith eagrú go lú leis an gahirlach. Man an cadidir sin fír háhachtach. Bín ceist an go minic gomnisce ceart go stiúrthar nó an-TV nó fostí lá aimseir a ról an rúnaí a chhlacha. Agus i ríist ga agréocht an cinine sin dhéana as de péin bín buntáistí agus míhhaintáistí a baint lei sin. Agus go minic tá sé tu go bhí dear am imíon rúnaí agus titan rudí as sa chéile, so níor bhiste damach cabhar nó cúna fáil go rúnaithe. Agus beidir nach troch smuoinú rúnaí cúnta a bheith hán agus chuidir sé de cuasaí Comharbaachta a mu de caiintear ar báil chomá. An caithearlach, cé héanú cíhí an caithearlach, cén bunús atá leis an údarás a takeup. Cén cuacht atá le cén chocht speisialt a takeup nó a bhfuil an chocht a takeup bunithe ar thionachar. An éibrinn siad go bhain trárach nó go bhain tolle measc na stiúrthaí. Agus cén chun ceannaireachta takeup. Go honúir bí muide súil go mu an muíachar sa gaithearlach. Bud an caithearlach atóigad an chóramse ar a héanú ar héin le tá seirbhíse. Agus chomáile sin go bhfuil spéise go gaithearlach le rá bhealach an lom rudí eil dinta sé sin bíon forseachada ar Clár Oibre na heagreachta. So bín an caithearlach freigrach a stiúrthaí dhéana ar imachtaí Boird agus ar iompar an Boird. Agus is faoin gaithearlach a bhíonn sé fechaint chuige go mbeidh cruinniche rialta an. Go mbeidh dá rialú a réim san eagrúcht agus cultúr etiquette sé sin go nginfií an rud ceart ar an mealach ceart. Tá ról takeíochta ag gaithearlach gon ostí nó gona fostíthe atá ag ggólach ag an eagrúcht, agus tá ról muirseachta acu sé sin go minic in eagrúchtaí móra má tá ceannasaí nó príomhhaimimeachán sé sin tá takeíocht agus muirseacht le duine ar obair an phríomhhaimimeach. Agus an sin an amantí tá antábhacht go dó le sin gaithearlach mar phríomh uorlóirí sé sin má tharnaítear an eagrúcht as cunne Coistí. Iireachtais go minic bítar asú go mbeidh an caithearlach agus an príomhhaimimeach nó an ceannasaí eagrúchtú a láthair agus bítar asú leis go mbeidh rud le rá ag gaithearlach seachas a bheith ágáil faoin príomhhaimimeach nó faoin ceannasaí eagrúchtú. Ó híomh na ceannaireachta stratéisi níor mhór gon chathaoirleach fis bheith heige nó aice ar an mórchospór agus ceachaí le ceann scíbe bhaint amach. Fócus a chuneal ar Roma Oibre. Ahantas a thuirt gon dá obair ar dhéantere agus an sin a bheith ná ará cearca leor déiteach muid a bheith duine níos ás a réimse se agus a bheith gáitiúir san an neamhs. Sé sin a bheith an mulla agus ag gur a bheith tuairt ógach go ghaoine bar féise baint amach. Níor mhór fis bheith hacab céirtá tardó san Earnáil, níor mhór fis bheith hacab céirtá tardó san eagrúcht. Agus an sin bhór a chair gópa
fesacht wa fulasí bheit haca beidir eisnéis agus fíricí sé sin mátá siad gaibrú a réimseir le fisa bheit haca céad na príomh foiointí feisnéise fíricí ce as bhfuil a rialachtaíocht ceirta go tarlú ag lebed a rialtas leis an ábhar se agus i lehéite sin. Agus an sin fis a bheith ag gaiirlach cechaíontar ceistení a bhainisteú tíbhiste go chruneochaí agus idir chruneochaí. So cenúir is ceart ábhar chorfií bráid fochoiste, cenúir is ceart an sin pléana ag an mabhard, cenúir is ceart cinenne íana, cenúir is ceart ná cinenne íana. Ó híomh na caithearlachta aíon muid ar fad an tá caithearlach, bíon aithne ag gaithearlach má ar na daoine tá macha sa ggóir, bíon ómósaige nó weice hób, bíon tuiscin teice orb, táidir an anseo a thuirt nuair is gá, bíon meascan bíon nó cotlamíocht idir cheantas, sé sin ní lenáiti ar a brother rá, nó discréid sé sin fannach siar agus fannach sucr agus éistecht. Ga siad a bheith gríúr sé sin is minic idirtar rudí géire ag crunige agus gun ghlacha go pásanta le rudí, agus tá sé sin fear mar is tíana déana muid. Agus ríist an fócus ar hachaidir sé sin rudí áid dinta. So na haanta a bhanas le bheith i dá chairlach na a bheith fi réir, a bheith heláir, a bheith unric, a bheith faideach, a bheith oscailte, a bheith multach, agus a bheith a hostan sin nuair is gá. Okay? So go minic freisin brenin na stiúrthaí eile I dro an chaithirlí mar hobar na críanachta. Agus a ríist is ról dachar é is ról dúthanacha, agus go minic sé tá duine ag go gaithearlach na seasa siar go bheith gan agus a bheith níomháin a lá an éine achas cían an éine agus ag ceall ceart a tarlú, agus cinná léargas ón lotta nó léargas ón áiléir nó léargas ón mealcóin a bheith haca ar cead na himachtaí ar a talla. Ó híomh cuasa idir fearsanta multar go mór a bheith mór leis té atá taí agus an té atá ar a gláid a thuirt leat. Mar tuigeann muid ar fad ag crunithe go háiritn atá ceismóra a plé bei méidir is daine bei tuairm an náidirach agus an sin bei daine eile agus bhí de caiintear a beteachtar caiite agus níar siad tada agus an sin ní a sad caiideach siad bhfuil siad leat nó nachhfuil agus tá sé táhachtach í a thuirteisteach sa blé in agus is féidir. Ní féidir ar fad a bheith réon tuairim. Is tá sé táhachtach éisteach le heasíon tuairí ach má tá tenaán chafar seasa rih sin mar níana se sin éonhág an frois cínteach. Ma hagan daine ag an mabhard agus feibanní Jacob agus mianlob feibanní a bhronna ar an mabhard. Bhí cinnte nach ghlach an babhard le feib nach man an leis ach go bhhágfar na feibanní fin na daine ar lob na feibanní. Ní le bhah rócheanasach agus tú mar chahirbach. Ní teachtóirú. Feimín tú le údarás sé sin úbheg údarás a bhrontalart ón stiúrthaí eile. Agus seachan freisin caidir splácha sé sin mátá dróchara letar an mabhard. Mátá tú a gail agitéise a gúnaí an éon díospóireacht a cuairtú cinál túrim na réasúnachta an ófar sin agus ní sin go má. Sé sin caiitú bheith mór le gatainna nó caiitú bheith oscailte go thuirimí gatainna. Mai an tarcáine nó clamsáin a bheith fuórchúiseach faoi agus bheith aibíochtú. Agus an sin chomá nar ecinn tú stiúrthaí beidir nachtígan an rólata acu. A bheith tuiscinnach agus an sainolalas agus an tahiad a chur fáil go discréideach agus córa a dhéana lo beidir idir crunithe. Bhín mealacha bar le ní tain a thuirt chun cín mar stiúrthaí ag crunithe amachchan se. Na Rólanna eile, Clár Fochoistí Cisteúir Oifigigh caiidir Pobail Leaschleachtais rúnaí cúnta a ríist má tá babhar mór an beidir nar bhiste bheith smaoinú ar rúnaí cúnta, beidir nar bhiste a bheith smaoinú ar leaschleachtais ráitias caimhintí leasa, nó ráitias freisin gomach daoine nach méidí ar fáil, bíon daoine tí agus a léidir sin agus sé tábhachtach go néanó fhí cén stiúrthar a ghlachas ról an chaithirlí ar a péin nó is gá. Ceach é ránítar na Rólanna se na chaithirlí Fochoistí na Cisteúirí bochta na Oifigigh caiidir Pobail. A mín terma ifige agus termí tagartha acu, mar a bhfuil bhí cheart gomach san chuntas poiste scríbin acu sa gcuas go digidís cén rólata acu agus nachhuiil siad fácaí as de péin nó a gcuil har a teoran nó go dtí bhín hain gona bheith duine an óhan agus iad a féimús na Rólanna sin. Cén tindochtú, cén ilúnt, cén taceocht a tar fáil gona daoine a go a ghlach na Rólanna sin. Cén fógra scair dúra siad chuid.
cechu in tú banisteú ar chósaí Comharbacht Seisiún maithagrín an Gaeilge an rúnaí imeacht den éanacht a mé láitir fad Fochoistí Stiúr. Agus an sin dan se tábachtach a bheits an áitir gaidir bhatá ag idir na Oifigigh agus leis na Stiúrthaí tí chéile. Seisiún mátá rúnaí agat agus mátá Gaeilge agat mar atá feici cabhrú agamsa nach fiú láirín le chéile, well fitú bheith cínta nach mé ra obair an bhhailtin. So sin chuide gan Rólanna agam gur lámuid beidir an dúhan nó gur láshipse ar an dúhan a bhíonn trú chiisteir ach na Rólanna mór a rachtúla siad ró an Gaeilge agus ró an Rónaí agus sin sin chomáile sin tá ró an tábachtach ag gnáistúrthar. So ag buinte se ganid chun dó tá míle fáitir rih ceistení. Se dhéananas me a dusachto mar a mistení ná cápéis an rintlíb a bhfuil a bhhaid níos bó ólas faoi na himachtaí sin faoin na Rólanna sin ar fad. Agus ní thuga sé seach meandar agus tásúlaim go n-oibre se go nóir an marig d'oibre sé stoile minteach an seo caite. So sé tá sa gápéise tá mai cheappa go réile idir sin. Na chuir síos cuimseach, crín, údarásach chum le dáta atá chuir fáilig an ODCE an ifig an stiúrthar for aimú corporáideach faoi ró stiúrthaí, agus ag an údarás rialána Caranas faoi ró antífithe Caranas agus chomáile sin tá cúntas anháin sin ar ró stiúrthaí agus ró stiúrthaí, ró an Rónaí agus an sin ró an Gaeilge. So tásúla an gcuirte sin ar fad fáteagaí faoi seo. Now, tá díreach mar a mistelíb slide eile, so mátá se bená go leisteach ar browsaí eile nó ar a bhón póca mátá se bená díreach. Tá rutin becúna a testar am héin mar a mistelíb. Tá seisiún se bhendara seisiún agus tá sam gur lua lorcan sin gur rionntáisiolalas fáilte Glór na nGael ach tíreach ó híomh na haibrise agus mise a bheith gur a bheith legan amach an ábhar. Cean bhhad a tagaí gan le bheith ábhar atá na seisiún seo. Bhfuil se ró chasta, bhfuil se ró heicnúr, bhfuil se ró himplaí agus gona bheithach men nó bhfuil se ócé mar atá faoi láthair. Okay? So bhí ábhaoch go thuirimí a bit faoi sin so tá cúigear éis rá bhfuil sé tíre ceart faoi láthair is gur mága é sin rá. Tá sé táhachtach gomach an tábhar go sé freistal ar na riachtain se tá agaise. Ok, gur mí agus sin tá an dára ceiste agam orí mar a mistelíb. An luas sé sin an méid ábhratá ga chlódach na seisiún. Cean bhhar a tagaí an luas seachada a bhfuil mis go ró skipaí nó bhfuil me goil a bhaid scéil nó bhfuil sé magadó. Ok, sróir rá bhfuil sé ok faoi láthair gur a magaí. Ok, so ridas tá sib cearcailiúra sin. Tá mai fíormhaoch gur a mí a magaí as an méid sin bíonn sé dachar ar Zoom an sligan ceart nó an pitch ceart dhéana ar an ábhar so tá mai anbhaoch chun méid sin eisiolais. So ag go buinte se má tá indanna gur a ceistechar mí fáitirúmpa mar a bhfuil chunne mai orm ach mí fáitir ceist ar an slido nó ar an Ok, cean buntáiste tá ceiste cíisteach ar slido cean buntáiste tá go chuiste le chláirthe mar charanacht. Se an buntáiste bhain leis sin a riide ná tá buntáiste cámach ach chomáile sin tá chuidín sé leis an eagrúcht ó híomh a bheith ná airigad síntúis, ghlacha de síntúis agus a léidir sin. Sin an príomh bhaintáiste.
an aíre bhhaine sin. Agus go leor eagrúchtaí Neamhbhrabúsach tuigann siad an taiste sin ar a péin. Tá sé táhacht a hiiscint go gatha cuspóir a bheith chu neasa Pobail, cuspóir idechasúil chuda mu sé teachtainse, cuspóir creide, cuspóir chun tarife chun na tarife peibli a bheith geis leis. Agus tá túdaras Rialachais sachtííon bín siad a breanú ar an dicimiid rialaithe ar bhealach angéir agus an ceartar fadacha mar bí an airigad mór a goilfrids go leor eagrúchtaí Neamhbhrabúsacha agus níorhór gon rémas rialala a bheith i gceart agus go dtigfi gohfuil an tairigad sin gáhhainisteach go crainn. An daricéist an gá an rúnaí sí ar gacha chuiste má tá cuara ménú na minúriscí a réiteach gon gomunisciil tá Foras inis gomunisciil second. Gomunisciil an gá an rúnaí sí ar gach ó chuiste má tá cuara ménú bhfuil in na minúriscí réiteach an bheh go máirt agus go gach fochuiste úlach antrom a bheith an son. Agus tá sé sin ceart ó ní cinn si sé íteach gomunisciil. Tá sé te riint inis gomunisciil an fi sin. So an gá an rúnaí sí ar gach fochuiste má tá cuara ménú bhfuil in na minúriscí réiteach an bhhair agus go gach fochuiste agus úlach na Oibre. Is cinnte go úlach an bhórbach an sin. Brehan sé an eagrúcht, brehan sé ar lína Fochoistí. Mar bhfuil an rúnaí ar gach fochuiste becheart gomach minúriscí ag an rúnaí ar gach fochuiste gomach duine ar Fochoistí freigrach sin. Ach bheit sé tábhachtach na termí tagartha a bheith go Fochoiste a legan amach cétá freigrach as minúriscí a chur fáil gon rúnaí héis ga cruníe. Brehan sé ar góras, brehan sé ar gultúr eagrúchtúr, brehan sé ar céir na cuaramí generálta bhíonn sa rúnaí. Agus an sin brehan sé ar ce chun minic agus a hagan Fochoistí de chéide. Go minic san arna Neamhbhrabúsach bhíon beidir idir 10 agus cháchruniú 10 ag an máirt an aine bliana agus má bhíon há ochuiste an. Beidir go mín péidirú trí cinn go chruneochaí Fochoiste an. Beidir an ceathrú cheann má tá blion mhór i gceisnú má tá pí Oibre ar le testáil ó an Fochoiste. Ach a ríist ó híh Leanúnachas agus ó hí gríime bheith ar an ábhar agus ceir tá tarlú. Tá buntáiste a baint le cedaganstair an rúnaí a bheith láthir ag na crunithe lesúla chuineáil ar le fisa bheith ag ceatnú ag cin tábhar lé agus cin na multipla tíoch chun cín. So los agus ábhar go má ag bheith teáireacht amach na slánan ar fáil tíochaid na crunithe. Well sin an fá go bhfuil na Seisiún seo go défide a chaithí go mí mágad chuirtar an taifid ar fáil go bhór nGael agus crochtar ar a síhann sin agus bé teachtar na slánáin ar a grí sin ach goil isteach amach go réir de bhíon an sin go réir an ábhar a bhfuil spéisiir lethe gotá. Ar bhá taifid fuimí ana go crunithe agus a bhar fáil sean go idir sé le crunithe níos tíirithe a rachtaid. Nis ceist an spéisiúil agus tá sé seo héisteach an cín mar a hádann sé le chola chun na míle dernas sé sin í taifidí ganine go chuiste forbartha go chuid chola chun na mí agus bhí an chomisisinéir chosan sun réalú ná cheart gannn fi taifide ar na himachtaí nó gur fi an taifid ar fáil, agus in sin bhíon commisisinéir feisnis a réalú gummacheart gomach tacht ar an ábhar sin. Ní sé de déiring héin ná a bheith céalaí agus stóma ní minic beidir a heastaí an taifid a fuime ar chruinniú maiantar na minúriscí nó choras ceart minúrisceoireachta a legan amach ceart as gannn for taifid a chuí ar na cínithe ar a blé agus ar na cínithe i dintar. An taithe tagamsa ar bheith taifid a minúris bheith taifid a crunithe ná gur móhaintro a háiríonn san taifide seachas mar dhéanaan tú
Maien toen de notie rek maar is kaart dus gekonig neer kaart kom horen te klik Oibrecht en nie geestig zeer dus het hefte mata an obertin te gertigheid het tot maach brenna niet in sin ach ma hoor hem heen agus in sin doge Choistí nach wil in de goedigti to wel stohi een soort korkige tag om een aan goed smo na kan leergus ha Keir leis bhfuil tú rasúla híh afna cuideachtaí agus chomara sin céir leis bhfuil tú rasúla seo híh na hána le carannas nó na hána le NPO, mar gon chuid is mó is carannas chláirithe iad na heagracht Neamhbhrabúsacha. So bei léirgus sa gápéis atá scapaí scapaí ar a chatan sin na dúlgas a vín ar stúrthaí na dúlgas a vín ar an-TV carannas na dúlgas a vín ar rúnaithe cuideachta agus na dúlgas sin a vín ar rúnaithe carannas agus rúnaithe agus caitheirlaí carannas chomá. Okay? Agus an sin an cheist dhearannach ní me an éceánis nsceal. Yeah. Sinead an ceisní tá chéiste godíise. So, bhfuil éon cheistile anna go buinte se. Ó fanis tá ceanta chéiste chuir chat. Okay, tá eisiol an lochfran seo ba cheán gur míad maithaige. Okay. Gur mí maid cheáin. Agus an sin mai bhanach céir fé agrachtaí Dónacha na chuideachtaí an multha bhid chlár mar chuideachtaí an gábh chláirí le siar le starad cánacht áid. Okay, is céisteach technú leis sin chonacha. Is faoi chuile agriocht Dónach nó chuile agriocht Neamhbhrabúsach a gréanacht daoine faoin stádas. Níl mise a go mulla go aondanna sa Seisiún seo chlárú nó gun chlárú mar chuideachta cathe sibse an obair sin dhéana an éanacht leis bóirleor gaiir mar dagaí héin go minic hebí cinnta dhéana na puntascrí hebí continú chuir a bhíon sagaí bei siad san an cóirle chorart ar a bhiú nó nar a bhiú le dhéana ar cadúr. So ag buinte se nó ó híhann cinás brocan teisiún se ní fléimiid sin go mean inniu ach gur maithaigh Dónacha as a gceist sin. Okay, bhfuil éon cheistile nó lena muidearing se an dóchlog. Okay. Sin go lena muidearing tá sin go bra. Okay, so ra sé an snelna. Cearcha leor, tá muid go brethú a seagatí beidir fiche héise dó ar chuirsaí Meastóireachta agus éifeachtóireachta. So, cean fá dhéanann tú Meastóireacht. Cean fá a chuir mis sinna ceistí in sin le eisiolalas. Tá mé gur cintáil amach nach bhfuil isan, bhfuil gaiirí le sin nach bhfuil a bheití féosach réir nó nach féití. So, nó is tábhachtaí ar cédal amach na go máilítear, go gurinn tú ceist, go bhíonn tú, go mairinn tú feisníos, go mairinn tú eisiolalas. Sin an is tábhachtaí. Ach ní réamháin sin a bailú feisníos nó bailú eisiolalas chun measúna ína éir. So ten tar meastachan ar a bhíontas a bhaine leis na eisiolalas, agus in sin féchant a bhfuil bunúsán le lesaithe próiseis a chur a bhaim. Se sin cena háthraithe a dhéanfar bunithe ar an eisiolalas. Agus cen fá sé sin a médís tarafach nó go díos leis na éachtaí nó nach cuireach. So I dtéir mé agriochtúla agus crunithe agus obair bhhabhairt bíonn sé tábhachtach ar a leid úrainna béanna gin for Meastóireacht ar éifeachtóireacht an bhhabhairt. Sé sin céir de oibrins go maithaigh crunithe céir nach na oibrian. Agus tá córa seán de sé dhéanana bhí cheart gomach an sort chuige comhaontaí a meas na stúrthaí agus bhí cheart go dála sé go réalta agus go tráthaúil. Agus ar a gcuí sin plán báir den an a rá
gofuil pleanáil fisi bonacab se sin gúil si gur a fésachar le go crothaíreachtal a hain agus go mé canál fés Leanúnachas gceist. So ó híomh lochalíonna cuasaí eisiolalas agus cuasaí meastóireachta céad na céimení atá. Well tá daine an túna mí te brite a hort agus ban an lochla sin san nómed, sta se an tábachtach. Ach níor bhiste is tó hí lochail bhreise íana eisiolalas tusaí mar sin. Agus dearbhú feisnéis nó dearbhú tástála sé sin má hagan duine cíns agat má hagan stúrtha agat agus má hagann siad. Níl mis an ag na cruinnechaí fáta se. Tá bíon choilechuniú gan thárachalaigh agus choiríide píide. Tá bíon rialar an héis uair go le agus is fadanam go mín deire leis a gruniú. Agus má rainin tú sér agus má túach well níacha cruniú be thárachalaigh. Beidir gur hála saolaíomh gan stúrthar gonneachas. Beidir gur fáid beile atá anse agus tíach fáid clig. An tríú level ó híomh lochalíonna éfachtúlacht. Ná ceacha dhéanaan tú áthú ompraíochta a bheas. So má tá thulaganna go bhhaid scéal agus iad rá agus iad chuir go túra míniuúil ag cruinnechaí. Má bhacan daine leis go bhfuil daine go bhhaid scéal agus go bhfuil siad go bheith bra gunta a seo go cheann roinnt cruniche. Cechaí neantar sin a thuis, sé sin cechaí mai is agaí go bhfuil an táthú sin tinta. Sé sin a mé daine teocht amachchas a gruniú agus iad níos sásta go rá obair níos fiúntaí dinta go maiad go rá chulaganna gairid agus gunta ina goods blé nó cechaí neanfar é a thuis. So réist an ceathrú level agus se bheith áite bhfuil is dóí go leor córis tóí ag eagrúchtaí móra bíon slátatais nó metrics nó Táscairí acab. Bíon torthaí measta sé sin bíon torthaí inmhíniche agus an sin tintar an dulcan cín a bheas go réir na slátatais nó go réir na Táscairí. So i réist an aim bhunúsach a bhhanas le Táscairí nó slátatais ná cechaí mai is go bhfuil dulcan cín go dhéanana. nó le bailach eile na nechar ná má tá cuspar strátéiseach cecha mai is go bhfuil an cuspar sin chuthgraí, cén chuma a bhach an Earnáil, cén chuma a bhach an eagrúcht, cén chuma a bhach scéim atá go reachta lein dámach an cuspar sin chuthgraí. So má sé an cuspar atá leis an srá Seisiún éileúna se go mé sib ólach nó níos fesaí na riachtain is Rialachais a bhhainans lei sin. Cecha mai is cecha mai is agaí se go bhfuil an spruc sin chuthgraí. Well, I go heg sidiachis is minic legan with scrúdómach is minic in with tástal a bhiola. Agus pan teóric cheannig chéanna a bhaint le cusparí stratéiseacha nó cusparí eagrúchtúla gafar tástal go chéanna le cinint nó meicníocht meastóireachta a dheara le fisibhethe go bhfuil an cuspar chuthgraí. So a bhfuil féidir sé dhéanana go peíochtúil, sé sin dermí ihróla nó go cáíochtú i dtíarmí sásamh sé sin chhlaach tríocha duine páirt sa Seisiún se cecha sásas a bhí siad ar scála hain go dtí cóig. So má bhí daine sásta go maith agus iad túrisciú ceir sin go bra, má bhí daine cinál breásta agus beidir idir dóg sa trí well cathe an tíú nó beidir fésachar ar go láthir nó an ábhar nó a lo seachta nó measclan gan rudí. Now is minic freisin ar a lotir metrics nó Táscairí nó slátatais. Ní léonhá slátatais aránú agus fis maithad go mana tú maithe gon mór an marige, gon mór an anseo. Sé sin bíon go leor seoltóireacht géir i gceist go mór san Earnáil feibli slátatais mar sin agus choiríide píre an cinál clifiíochta sin takeí chun cín go mór a gúsaí túrisceireachta san Earnáil feibli agus tá sé le seachant san áíide. Okay. So na meicneochtaí cuitianta a bhíon sáin ó hí cuasaí meastóireachta ná féin bheasúnú sé sin go síon an Boird agus cinnneann siad measúnú umric an dulcan cíine dinta Phlean stratéiseacht nó Pleanáil Oibriúcháin nó scéim nó eile sin. Gin for survey grúpa sé sin survey úsáidirí na heagraíochta nó an pobal taidife
atá an eagrúcht nó an cantar pobl sa gantar feim atá an eagrúcht gin for survey ar survey anid Google nó survey monkey nó léidir sin. Gin fi peer vesún op se sin mas cean eagrúcht te goú agus go bhfuil ritaibidenta agat ach dat we ge a fisbehe de wil no rudi karte ganne amtí beidir tá peer vesú se sin déine bhfuil droken kin beidir ceanegrecht eile atá bunige rutin begnis fuide ná se pein. Beidir go si an hechttar koort agus brennwer ketar bon agus sin sin esolas seachtrach mar a hort. Bín se sin fónach an amtí brehan se ar a gas brehan sé a si bhfuil an egrecht dá. Meastóireacht seachtrach réist cinál mar chéile ach ní háis gois gur minicgur cinál ró cigireachta a bhín san agus go míon well bíon buntáistí a bankta sin, but bíon níúntáistí freisin goáid má bhíon féachtainna dúltacha a tí chun cín. Tá se an drochhhaidech ar a eagrúcht má diontar an meastóireacht seachtrach atá úfas a géir orthop sé sin mar dém go minic stína déanamuid agus bí gúnaí gire a bheith ar thóir an disní agus má chuirtar drochfisnach ar eagrúcht. No, mar dí cinile má tá feimní móra banistíthe an sin céistile ach tuigann si an chuilchúis tuigann si ce mé gire bheith ránse. Stata séléir a tuis sé sin má tá metric réadú leiciamach agus má tá sé séléir ceirt a gcéisteis gomach aber kid dinne páirrtacha an léidir se go scéim faoi dhéan blin sehugging agus má bhaintear sin amachfuil ar a leid is slaat thuile tuis an méid sin. Nú táscaire féinneachta fóntacha. Focusgrúpi a ríist legan eile go thurvéh grúpa nó survey Pobail a bháin go an tú chuide go bhíine heachtasteach sa siúmra agus fisa bheith agad ceché de ceannach sin a rachbail leis an toras sár agus is féidir a bhaint as. Agus an sin lé omlánach sé sin choganna a thuirtaisteach sa hala Pobail agus ceis na hóchar agus an sin fechans céide hiúchas a sin. Bín se sin bíon buntáistí agus mí buntáistí a baint le gach cean gan na meicneachtaí sin ach is minic úsáid an eagrúchtaí Neamhbhrabúsacha meascán nó comosc meicneachtaí le meastóireachtaí ar a Clár Oibre agus an dulcan cín nó aspa dulcan cín á bheith acu. Dúirtmuid freisin go leorachmuid cuasaí anóch an a Boird agus cuasaí Comharbacht agus Leanúnachas agus tuigeann muid ar fad bíon daoine an agus tugann siad thar peribhís agus bíon siad i gcearr bheith bíon siad i gcearr maiad ar a gréide sa gúis nó maiad go dacíonn siad go láidir le cosbáin na heagrúachta. Bíon siad i gcearr bheith freistal agus is féidir. Ach tagan an rá agus imíonn siad agus nuair a imíonn siad imíonn chuidhá an chuimh na eagrúchtú, imíonn chuidhá taithí agus imíonn chuidhá saibhris smaointeoireachta in éanacht glob agus cead a dhéanaan báirt an sin ar a hádann se sin. Well, is tóhí se takeí chun céim go mór ó híh cuasaí ó híh eagrúchtaí Neamhbhrabúsacha go mór ná go meastar nar Clár Stiúrtha bheith freistal ar hada níos fuide na ní mbliana ar réon bhabhairt eagrúchtú. Agus is tóhí gur go chríanna an cleachtas é sin go eagrúchtaí ghlacha acu péin. Nó stréise anada ní mbliana fiú ach san am ceanna is fiú go bhabhairt bheith smaoine bhar hermí seirbhíse sé sin teirmí aitheanta. Agus nachmach gach tearma seirbhíse a tusaí agus príochna an am déire sé sin gomach cinál daoine tíocht agus daoine gimocht ag amantí difriúla a gahanna tréifse sa gluas nachmach sainolalas siúlamach doras ar fad an éma. Hagan ceistin éagsúla i gceist cuasaí Oiliúna sé sin go réir mar thugus daoine nuair bhabhairt bicheart éileúnta chorab. Caafar bheith san áirtear ar hálam an támar fad fechans well bhfuil duine cinn sa bobbal nó bhfuil duine cinn san Earnáil a déadú chur go suntasach le imachtaí an bhabhairt. Cá tú Pleanáil chuige má tá isáid gúil bertstúrtha í gimacht an céadhríon eile gun an ceis na Comharbacht ágar go dtí na mín siad hall má hosín tú cuatú duine cinn le héachtain an áit. Agus go réirich éile sé do bhultar ga bhéid a híhrítar ceis na Comharbachta airíonn sé ina chleachta seachas ina rud a chafra dhéanana gach tríú chéad bliana. Ná bhí me de caiintear an ná agus tíireach is fiú a bheith smaoinú ar inisteocht ama na níneise agus céir tá tú i gcearra ar thuine má íann tú ar a peocht ar bhabhairt
can costas nó can locha bhhain sleisin. So aber mas agriocht Neamhbhrabúsach agus go bhfuil degruniú agat naine bliana ag an Meastóireacht Stiúrtha agus go mion isteach amach le bhar chuig le gacruniú sin scór chuig. So bíon chuig machar an túra chuig eile le gacruniú ac sin sin chuig réite taistal agus beidir rutinbeg kaintse héis na cruníthe agus beidir taskbeg nó hó gléch goáinna dhéana himple na cruníthe sin scór chuig eile. Mátas más bag ochiste thugus má bín trí cruniú wed agus más úrgeléit a geiste se grúniú sin chéad a chuig chuig. Don sin ru ceanna le cruníthe fochoistí aber gohfuil trí chuig geile a geisten sin in aine beanna. So mas bag agriochtú agus má túra Meastóireacht Stiúrtha stohí go ha freistal imachtaí agriochtú le freisin. So aber go ha freistal beidir chéire imacht agriochtú in aine beanna sin 8 chuig. Ní sin ní doing go na figurí senis tá siad cumádach go má. So in éon bhbliain má stúrthir agriocht Neamhbhrabúsach aber beidir gomach soas le chuig sé chuig in aine bliana geist agus anna sin agus 7 lá tradiisiúnta Oibre. So má tá tíir me sé bhí trí bliana sin cé treasca sé go le chuig. So nimach trí bliana dat tú keintir ví an Oibre nó chéir 7 Oibre ire chuine. So má hagan tú cho fada le duine cínsa agus dat tú gé a thuirteisteach Boird. Is cínsa nach néad tú leis nó lethe. Ceach é náireachtú faoi mí omláin Oibre íana a suga cheán trí bliana agus níos minic in áhhaart is sir an eisce agus go dúnach fada. Níma aló sin mar bhó airceachta choribe ach se tá marrá ná becheart go dtiguch agriochtaí agus stúrthaí céan tumantas atá geist nuair a hilíonn siad a bheith mar stúrthaí nó gníomhú Boird. Now tá ag an mna daine sa siúmra tuigeann sib se go maithe ach ar ísteéis tá sé táhachtach nuair atá chuide a thuirt go stúrthaí nó go dictar nachtíireach lendáide go gruniú agus imimecht rúmpú tá geistin se gohfuil rí Oibre geist agus gohfuil sé sin áirithe bhealacha cíns nó leciamach fápa sé sin bé le lehéidse a geist an aine bliana. So hí ranfortiocht agus cuasaí Leanúnachas agus cuasaí Comharbacht ní bhór bheith hí ceistánhha a ríiste techt cúpla ceistánhha faoin ábhar se sin ní bhiste bheith an áir ar chothraíocht inscne agus íse. Brahan sé gin agriocht bíon an díocht áitiúil táhachtach an agriochtaí seach sa chéide. Tás gas go leor na cean agriochtaí teanga tá freistal níos mó an ceantar bháin tá sé sin fíorthábhachtach. Ní bhór freisin a bheith ordrach in na nGael sealbhórí éagsúla tá ag an agriocht nó ag an agriocht Neamhbhrabúsach nó NPO. Gena pártaí a leasfra eile a ditach a bheith geist ar cheart go chuna díocht acha bit an Boird. Céine institutí nó agriochtaí móra atá sa gentar feime amach se tairifach onadí wóbsan a bheith ar an Boird. Ceach é a bháin muid grím ar an Pobail an cuincheap seo an Pobail agus sin Kenny an muiten sin ó híh daine a bhfuil saincháilíocht acu nó bhfuil speisialtóireacht acu agus is minic gomunisceart tá haine mar go leor atúrnaithe agus go leor cúntasaí agus irtarad go le Boird ach bín sort mí hiiscint scaitií ana daine in íraníad bín siad a cheap bhfuil dhéfamid cóir slí nó dhéfamid cóir airige sí an eiscin se ní hin an róla tá ag saincháilíocht nó speisialtóirí nó tá siad ní léonchócht freiise acu le heis instúrthra eile a bachin le Boird is cinnta go bhfuil taithí agus saincháilíocht acu le bach le tairiscint ach ní siadsan a gur chur cóirleach airmúil ar fáil gon Boird díireach mai áit gur stúrthaíad agus go dtibin hain ditírá gur caiimhns leasa é sin. So ríiste éis caithfar bheith san áirtil ar na buntáistí agus na lenclaisí a bhhainns le saincháilíocht nó speisialtóirí a bheith ar Meastóireacht Stiúrtha agat. Ó híomh a bheith ará an NMD tá rudí sagtáchar cé bhímuid le gobar na Boird se. Gais be bheith feire na feirin fortiochta se sin na domains se be gobarínta agus na lebé ranfortiochta heis. Agus ar nó go réir mar a bhín se begardú fesachta faoin na gníomhíochtaí tá se go dtíine einachta. Déine ó tuiscint acu gon ís agus gon mission agus gon fríomh chuspóir tá an agriocht
Dína tá fuinúil, dína tá oibreáideach, meascán idir dína óga, dína bud seantaíachab agus dína beidir atá ar scór, agus an sin a bheith ardna chomá ar I gentar feime nó ar an Earnáil feime a bhid sebán agus a bheith cínte go bhfuil stoi scapa nó lethríns ga dhéine ar stoi ar chósaí talanne irid agus is féidir go bhid betáingtó ó na potí seo ar fad. Agus ríist is féidir daine a bhela le bheith páirteach in imachtaí Rialachais ar bhela céimnú sé sin bíon réimse mór daine bhín ar an nólas faoi imachtaí eagrúchtúla cuma cin eagrúcht atá gceist. Tá go dúir daine sásta jabaní bega dhéine nó Táscairí a choilíonna guna bheith ar chuiste, guna bheith ar bhhabhart. Is minic Oibrians cuasaí lipéid ar bhealach níos tarifií ná rá ar bhhaile a bheith I de Stiúrtha ar an Mabhard, seachas goile tá grúpa Oibrean seo agus táid gur a rud tugra chuir an céin an maithe sásta cúna thuirtaí. So bhfuil sin beidir iad iiristeach mar bháil seachtrach go óchaiste go dtí seolalas an chuide go obair na heagrúchta agus a sin go dtíon Choistí Stiúrtha agus a sin beidir go nnéanfaí Oifigigh chomh. So ríis ní an sin ach beidir bailach amháin le daine a thuirteisteach agus iúint go réidir chéad a thuirteil bó híh. Na skillenaí atá testáil agus an misneach a thuirteil a bheith lánfáirteach in imachtaí Rialachais. So tá sé beagnach fiche héis. Fiche dó, so be me cruchlanúis go gairid. An tachtan seo thugainn be mu de brethú go réir mar tanna session seo go a ra an tábhar seo gaiirí bhhainníos technóla. So be mu de brethú go sonrach Rólanna Boird agus cuasaí muirsithe inbánach agus banistú risca agus be me gúsáid be me baint leas as na haicfaní tá cruthaí ag nó DCE agus an Rialachais chomá. So be mu de brethú chreitlacha réalaithe agus dearbhaithe polísaithe sunplacha airigeidir nGael ar chóris áde agus scórad a risca mar bíon daine cinál bíon scáthraprih na chluisin siad banistú risca ní higann siad ceart a gceist leis. Tá céal cheannaiche tíhíró ní gá nuair a bhíní tictar is má hiictar ceachchaí Oibrinse agus an córas réasúnta siimplí ach fisa bheith aga ceachchaí Oibrinse. So brenn mu ar cheann sunplacha sin agus sin cuasaí luachar airigid agus cenúir is ceart fisa chuir ar hainneol le seachtrach seachas go bléach an Boird ceist as de péin a ríist gné an tábhachtach go imachtaí Rialachais. Agus sin sinna tro ar fad an níolá be mu de brethú cuasaí fostaíocht trí chéile a ríist be sin réasúnta men agus réasúnta technú ach generalta agus cinálach san an ceanna sé sin ní bheith mu de lé cásnaí sonracha le ach cuasaí trí chéile. So ag an buinte se ar bhhaile duine be ceist a chur míle fáilte rumput a ceistan se ar Slido hena hain má bhí rómhóra faoi cuasaí ama ag cruinniú cuiste chuirtaristeach ag blé so gur ag té chuiristeach sin. Cínte bíon banistú ama bíon se dúlhanna má agus factor go leor go obair faoin gcathaoirlach ar chuinniú banistú ama agus bíon sé dechar chothrameocht bhaint idir lé agus an sin dulcan cín agus is scil an héine agus scile agans le taithí ach se rud nachtíigh an go leor stúrthaí ná tá dúgus orthabsan chuidú leis gcathaoirlach dá riar a bheith ar chuinniche trí bheith a láthir agus trí bheith géisteacht agus guna bheith a gáthrá más féidir díreach le go gluisidís an Glór hain. So bhfuil éon cheist agéantaine ar a buinte se riad a Slido nó díobhann héin má tá fóna réantaine an Mike Foscans agus láir amach ní meistí domsa tá isteach samach le denú mé dain. Mar a bhfuil tá sé sin go breá freisin ach má tá míad a fáilte ribe. So tá unisceal. Tá coppla ceist chutha agam faoí na Leanáin, ní bhaid me a réint na Leanáin go dtíreach cháde. Tá feitis tá brolan faoi sin ach sinna fá go na seisiún go defada
sa go is gomission an go siarad agus tatar ar a gríise. Scapa má electrónach atá bunithe ar na sneil an cearcailóir, sábhar tagartha tá forbrí ag an Rialachais agus ag an ODCE, ba sé do go mór a slegan chu Gaeilge chur ar fáid op. So sin an tábhar scapar agus scaptaréis sin frí de chat, ach ní bhain na sleáin hain a scapa agam achta tatar ar na taftaí cearcailóir. So tá suan gote sin sfeilir. Now, bhfuil aon cheist ní cimlíon cheist ar slido. So, mar bhfuil aon okay, tá ceist isteach ar chat, má tá duine ar bhabhairt ag go bhfuil Oifigigh agus bhfuil aon tóir an náma leis an sé cheart sin a bheith ar an mbord. So brandse se tuige man cheist, so má tá tú an maiad go bhfuil jobbar de het nó má tá rólar de het an eagrúocht eile. Bhfuil aon tóir an náma leis an sé cheart sé sin a bheith ar bhabhairt. Brahanse an freigra geartá sin, brahanse an nósní imachta atá ag an eagrúocht bhfuil tú héan, brandse ar an nósníachta atá ag an mbord a bhfuil tú i do bháil cho. Be an eagrúocht bhfuil tú héan bhfuil Oifigigh lehead san eagrúocht sin, détí sin heocht ar bhhadar tuairime fútsa bheith mar anadí ar an mbord teachtrach, agus détí sin áthhuiid héin, ach san am ceanna, déitach an Boird bhfuil tú mar bháilge terme a bheitán go gachbáil agus an sin níorhóir sa bheith a clíile sin. So brahanse ar an nósní imachta eagrúochtúla an eagrúochta bhfuil tú baintach leis bhfuil Oifigigh agatá, agus an eagrúochta bhfuil tú mar stúrthar nó mar bháilchuiste stiúrtha ir. So sin so agus tá teachtarach takeú bha háan sin dar ó buí ó nGael agus be de rins na tefitir nGael.caí hí an 16 nóó. So be could séna paríire I ggéire gomach sib se ranforteach sa Seisiún agus tá mé fíorhuioch gus tá muid ar fad agus an sin chur for nascar fáilíb idir dara a luche agus a bheith siad crochta. Agus tású an gur cuiitiú éigen a bheith sínta tuigeann go bhfuil an tábhar casta, tuigeann go bhfuil an tábhar tulú, ach se tá mé ggéir a bheith dhéine le hábhan na steilna na forléirgus sa chóirt agus an sin an tábhar a scaptar electrónach go bhfuil tuile san rián. Agus má tá ceiste behan is féidir an sin na cumdé brenn siar ar na steilnain nó duibn héin ceiste chuir go géad seisiún eile má tá ceist tháinig ag duine be. So, Walk much mar sinna nó bhfuil cheiste an, just check an min slide up ní takeisteach an sin tá sin go bra. So lurcain bhfuil sin cearcadóir díobse? Sin ná bhfuil a rís mar mé ag an túús tá an siir agus tá den rud an chasta an siimplí. Tásúla nachhfuil tú nó muid trééis aglacha a bhéine tá na Rólanna mar a luú sin nach go háir Rólan Rooney. Jenny me dochreite casta agus is fiúr an ní lena gom ní mé river é chuiste gur cholín ein den bháin an ró sin gohélas go homlá bín cún of cútasóra nó nachrunni dí agus vi rá mata ein in a pura fi ról ar eincinál bhór is fé lo chat hugin agus an rud a lé I hégul go me ein fragra agus an agin académis an kecht áde áite Kinte takeíocht le cuiidir role in sin, but the tradition told us the right thing about an tréarc agus spatial don green about. Gur má héine gur má heige sé in nGael as na session se eagrú. Agus chuidim leis méid sin níor chearcamach feitiús na scantra a réandanna. Tá obair se tá muid duine na haibre se le blianta. Se tá hís tíopann cín le téim líanana go mór ná teanga nó agus feasach nó maidir a táhacht agus tá seoir takeí. Agus sé rud a higus muid ar fad in imach daimsú ná go bhéid plé in muid na hábhar se go bhéid intar leabúir a besteach ag leachtas na heagrúochta na eagrúochtaí go muid páirrtachainte. Be se bhaid níos éasca déile lu. So tá obaríontocht tú hí ardú feasachta agus in nGael agus go réidir chéile le chunta be for a chur leis an mna chur hólais.
So tá ceist takeíisteach an chat. An leor cópan electrónacha go gantúriscí a chuineal nuair cheart coitní cruaisiúna chuineal. Ceistá I'm just making sure that's not touching. Rahan sé no try Mike Shirley. Yeah, fancy no, because okay, Jorge. So Brahanse an diiciméid rialathe atá gnágriocht. Tá sé tábhachtach gomach na mentúriscí a gcuineáil chóir hábhála. Sucrín tá tuigeann muid ar fad tá córas an nús Slack agus decision time córas electrónacha agus cuinítar go leor an sin ar fáil agus frosta hiochttar agus Dropbox agus na sucríéis ar fad. Tá sé déintach ar fad agus ad go gcunítar iad agus adas go gcunítar sláiniad beidir go leor sin ach brahanse an riachtanas Rialachais atá ag an agriocht atá tain bhfuil tú go rialú ag an CRO bhfuil tú go rialú ag an Rialachais. So sé dhéananas me gon chéad chruinnehuile tu mé reis agus beidir gnéire me rudba geile faoi sin. So go maithaigh máir seo as ceistá mar sin nach chur. Bhfuil éon cheistile an thola an dhéanam muid cuasaí Skyr. Mar a bhfuil tá go ma mar dearm an tatan se thugainn deardaíon an dara le a bheitheh be de brethhar cuasaí muirsí indánaí agus banistí risca agus chomáile sin be mit de brethhar cuasaí fosteachtas hé teachtain eile in íir sin. So go mí magaí ar fad as a bheith láthir as war good ranfortiachta as an nationals lochfir a chuir ber fáil tá mé an bhuioch agus as na ceistena agus de cúnaidé faoine bheith sláán feic mu chéile deardaon se thugainn a ríiste Zoom ag a héana chlog. So goágad din fleinte agus go mí magaí ar fad. Mí